That's one thing that I learned in my years of the rabbinate, that God hears and understands the songs of our heart, and we don't actually need to verbalize it. And remember, this period will not last forever. All pandemics end. This one will end too. We'll get through it. We just need to let the science and the virus dictate to us what we can do and what we are prevented doing for the time being. And I hope and pray that either before the summer or after the summer, by next fall, our worship will be fully restored. Just a word, the Parsha of the week is called Ki Tavo, which means when you arrive, Ki Tavo el haaretz, when you arrive in the Promised Land. So, to get to the Promised Land requires going through the wilderness. So if it takes us a while, to get through this wilderness period of the pandemic, we do want to be careful so we can get to the Promised Land, the other side, and have our lives fully restored. I want to wish all of you Shabbat Shalom, Cantor Singer. We begin our service on page 12. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena. Loi, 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 l'Adonai. Loi, loi.
שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, ואסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים ודגל הארץ, ירם ימו לו, יעלות שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל התייר, לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. 14. אוהבי אדוני, שאינו רע, שומר נפשות חסידיו, מירשעים יצילם. אור זרו על הצדיק, ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, וחודו לזכר קודשו. 16. זמרו לאדוני בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירמה ימום לו, תבל ויושביה. נהרות ימחאוך, יחרונים ירננו, לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, בעמים במישרים. ירמה ימום לו, תבל ויושביה. נהרות ימחאוך, יחרונים ירננו. רוממו אדוני אלוהינו. 17. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לגומרתיו. קדוש הוא אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו
רוממו אדוני אלוהינו. רוממו, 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 רוממו אדוני אלוהינו. והשתחוו לאדון רגליו. קדוש הוא אדוני אלוהינו. והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו, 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 רוממו אדוני אלוהינו. Page 18, Kol Adonai, the voice of God. Try to hear the voice of God around you. Even if you're not singing with your voice, try to feel that voice around you in nature. Mizmor LeDavid. Avul Adonai b'nei Eli. Avul Adonai kavod va'oz. Avul Adonai kevod shemo. Ishtachavu Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Kol Adonai al hamayim, el hakavod yirim. Adonai al mayim rabim, al mayim rabim. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Kol Adonai b'kod, Kol Adonai be'adar. Kol Adonai shover ordim, vayeshaver Adonai et orzei al-banon. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Vayarkedem kimo ehike, Lebanon besrion kimo ben remim. Kol Adonai chotzev lavotesh, Kol Adonai yachil midbar. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Yachil Adonai midbar kodesh, Kol Adonai yecholel ayalon, vayechesod yanot. Govek halo kulo merkavot. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai,
Kol Adonai, Kol Adonai, Nai, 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 Vayeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yiteh Adonai Yivarech Et Amo Vashalom Kol Adonai Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol
דברי תיבות אדוני עלייך נגלה לך אותי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך אותי לקראת כלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יריש בן פרתי ונשמחה ונגילה לך אדוני לקראת כלה נקבלה לך אדוני לקראת כלה בני שבת נקבלה בואי בשלום מטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה כולכם מונע סגולה בואי חלה לך אדוני לקראת כלה בני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה בני שבת Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. It's officially Shabbat. You can wave. You can add comments in the chat room if you're at home or somewhere, who knows where. Wherever you're tuning in from, just be tuned in. Try to tune in. Attunement. That's what we're going to be going through this high holidays. Page 22, Yizmor Shir Yom HaShabbat. It's good to give thanks to God. Let's give thanks together. Yizmor Shir Yom HaShabbat. Tov lehodot l'Adonai ולזמר לשמך העליון. טוב, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך הלילות טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. טוב, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. עלי עשור, עלי עשור ועלי נווה, עלי היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך הרנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. מה גדלו מעשיך ועוד עמדו מחשבותיך. מה גדלו מעשיך
Shabbat Shalom. President Franklin Delano Roosevelt once said, "The only thing we have to fear is fear itself." Obviously, he didn't live in the year 2020. There is plenty around us to fear. World leaders who are divisive, destructive, and dictatorial. Pollution that is slowly killing the earth under our feet. Our private information and data being mined by large companies and governments. Murder hornets. Multiple hurricanes making landfall at the same time. Systemic racism and culture wars. Gun violence. And let's not forget about the pandemic swirling around us, infecting millions and killing hundreds of thousands worldwide. Countries are struggling with healthcare, containment, economic despair, and more. Leaving our homes to encounter all this, it's petrifying. And staying at home to watch the news produces intense anxiety and paranoia. Yes, there are real threats, real things to fear at this moment. And we cannot turn a corner without encountering them. We cannot discount or ignore the scary things in our world. We cannot shrug them off, call them conspiracy theories. We have every right to be terrified. Our lives have become little more than daily risk assessments, deciding what things we are willing or have to do in an effort to avoid the fearful things as much as possible while still trying to function. But FDR had more to say than that one-liner. His point was more complex, more thoughtful, more poignant. What President Roosevelt actually said in his first inaugural speech was as follows: "Let me assert my firm belief that the only thing we have to fear is fear itself. Nameless, unreasoning, unjustified terror, which paralyzes needed efforts to convert retreat into advance." It is not that FDR was discounting that there are things to be fearful of. Rather, his brilliant point is that fear stifles us, the emotion becoming more harmful to us and more detrimental to society than the thing that we fear. Fear is a hindrance. It is a paralyzing emotion that can overtake us and harm us more than the fearful object that sits before us. And we are unable to keep our fear to ourselves. We become driven by it. Our worry turns into staunch opinion pieces being passed around social media and spreading like wildfires. Our fears cause arguments between family members and close friends. With terror in our eyes, we judge every person we see as safe or unsafe, smart or stupid, caring or selfish. This overriding emotion pits neighbor against neighbor as we leave our plowshares behind us in favor of our pitchforks. We have long accused politicians and news anchors of fear-mongering, but it turns out that lately it is anyone with a mouth or access to the internet. This is what FDR warned against, and it is exactly where we are right now. It's stunning to watch our fear turn into rampant negativity. People are using fear to highlight how nothing will work. We can't open businesses or schools or any kind of activity because everyone is irresponsible and everything about these institutions will be terrible. Fear is being used to drive deeper wedges between political parties, between parents, teachers, and administrators, and between those in government and their constituents.
Fear is increasing the sense of us and them that has already hurt so much of our society. We see anti-Semitism, racism, classism, chauvinism, and every other ism on the rise. We are so busy being afraid that we are diving farther into ourselves and farther away from each other. Soon we will be so far down in the pool of fear that we will drown, alone and afraid. I'm tired of fear. I'm tired of feeling suffocated and as if I am wearing a straitjacket. I am tired of reading articles about how possible solutions should just be deemed impossible and not even tried. I'm tired of watching family and friends yell at each other because they cannot comprehend the decisions that the other is making. I'm tired of people using fear as a way to stop anyone from doing anything, or worse yet, for getting them to do something that they want for political gain. We, the human race, we are creative, we are inventive, we are strategic, we are capable. But fear stops all of that in its tracks. Fear ends conversation, clouds all rational thought, stifles progress, and destroys hope. Instead of using our abilities to think differently, to work together, we are too busy fighting through our individual fears. Recently, my son Micah asked me to read him a new Pete the Cat story entitled Sir Pete the Brave. In this imaginative children's tale, Pete the Cat is a brave knight who likes to listen to his friend, Lady Callie, play the harp every evening during dinner. When Callie is captured by a dragon one day, Sir Pete the Brave follows the dragon's tracks in an effort to save Callie. After a series of events, Callie and Pete are discussing who is actually saving whom, and the dragon begins to cry. Turns out, the dragon is sad to have Callie leave since he merely wanted to enjoy Callie's enchanting harp music just like everyone else. When Sir Pete the Brave and Lady Callie realize this, they invite the dragon back to the castle, and everyone enjoys the harp music together. Among the plethora of children's stories that I read regularly, I generally like this one. But I wonder about the word brave. I imagine that Pete was afraid when he realized Callie was gone. I imagine that Pete jumped to action trying to mask his fear for his friend and for his kingdom. I imagine that Pete said he was brave, so he never had to say, not even once during the story, that he was fearful. Bravery is really just that, a rush to judgment and an attempt to suppress our fear for what we deem as more righteous things. Bravery means not thinking about our fear and generally not really thinking at all. When we tell people to be brave, it's often accompanied by the words, just do it. Bravery is forging ahead and ignoring our brain, ignoring our fearful emotions. It's about taking a risk instead of trying to figure out the best solution. Bravery involves action and forgetfulness, not thinking and feeling. Fear doesn't go away when we are brave. We just momentarily bury it. But forgetting and ignoring, that isn't possible right now. So there has to be something better to help us move past our fear. There is. The opposite of fear, it isn't bravery. It is hope. The way to fight fear isn't through bravery. It is through hope. Hope is about optimism, having the ability and the willingness to vision beyond our fear. Hope encourages us to not just think ahead, but to dream
about what can be. Hope, tikva. Can there be a more essential, modern Jewish value than tikva? Rabbi Jonathan Sachs believes that hope is the gift that the Jewish people give to the world. He stated, "Judaism is the voice of hope in the conversation of mankind." Indeed, the structures of Judaism invite light into moments of despair and fight against fear in the most fearful of times. On Hanukkah, the darkest days of the year, we literally build up the light inside our homes and put it as close to the outside as possible so that all can find their way using that brightness. Hope is what sustained the Jewish people through 2,000 years of exile, through hundreds of pogroms, through plagues and blood libels, through expulsions and discrimination. Without tikva, without the idea of something better to come, without creative workaround solutions to impossible problems, we would not be here in this synagogue celebrating Shabbat together. Hope is the faith that with our efforts, we can help make things better, explains Rabbi Michael Marmer. Hope is active and requires not the bravery to hide our fear, but the courage to carefully examine it while allowing ourselves to truly believe that things will get better. I'm done with fear. I understand that there are truly scary, deeply, emotionally, mentally, physically scary things waiting for me every moment of this day. I am tired of paralyzing, paranoia-provoking energy of fear. I would rather use hope to find ways to push forward and progress. Would we have made it to the moon if we let fear consume us? Would we have turned a desert in the Middle East into a thriving, flowering, democratic country if we only focused on fear? Would we have gotten out of bed after JFK was assassinated, after 9/11, after November 2016, if fear was the only emotion we had within our grasp? No. I am done with fear. I am ignoring bravery. I choose tikva, and I hope that you will join me. We continue with the Baruch Hu on page 146. Please rise. Baruchu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai hamevorach le'olam. Please be seated. Continue with Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Ahata Torah u'mitzvot Pokim u'mishpatim Otanu Limadta Ken Adonai Eloheinu b'shogeg U'kumenu nasiya
בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. לעולם ועד אהבת תורה בית ישראל. עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אל כן אדוני אלוהינו בשוכבנו, וקומנו נסיעה בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. לעולם ועד. כי הם חיינו ואוהב ימינו, ובהם נגד יומם ולילה. דיעבדך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע שם כבוד, שם כבוד, מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותבות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם.
אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתיכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמן. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. ואין זולתו, ואין זולתו, אנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלכים, הגואלנו מכף כל העריצים. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת אמונה כל זאת, וקיים ברנו, כי הוא אדוני אלוהינו. ואין זולתו, אין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלכים, הגואלנו מכף כל העריצים. אמת אמונה כל זאת, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לחנו שירה בשמחה רבה, יאמרו כולם. Who is like you, God? מי כמוך בעלי, אדוני. מי כמוך נדר בקודש, תורת תהילות, עושה פלא. תורת תהילות, עושה פלא. עושה פלא. מי כמוך בעלי, אדוני. מי כמוך נדר בקודש, תורת תהילות, עושה פלא. תורת תהילות, עושה פלא. עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, משה ומרים זני ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, לעולם ועד. מי כמוך בעלים, אדוני. מי כמוך נדר בקודש, תורת תהילות, עושה פלא. נורת תהילות, עושה פלא. עושה פלא.
מי כמוך, מי כמוך פעלים, אדוני. מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות, אוסף אלה נורא תהילות, אוסף אלה, אוסף ונאמר כפר אדוני אל יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, קהל ישראל. We ask for a shelter of peace. Hashkivenu, page 153. Hashkivenu, Adonai Eloheinu, Shalom, Shalom, V'hamidenu, Shomreinu, L'chaim, L'chaim. Again. Hashkivenu, Adonai Eloheinu, L'shalom, L'shalom, V'hamidenu, Shomreinu, L'chaim, L'chaim, U'shmor tzedkeinu, Hovoenu, L'chaim, U'l'shalom, U'shmor tzedkeinu, Hovoenu, Me'ata ve'adolam, Hashkivenu, Adonai Eloheinu, L'shalom, L'shalom. Be happy, Yismechu v'malchutecha, Shomrei Shabbat, V'korei oneg Shabbat, Yismechu v'malchutecha, Shomrei Shabbat, V'korei oneg Shabbat. Mekarshe shevi shama, kulam yisbehu v'yitangu mitgovecha Shabbat. Everybody, yismechu v'malchutecha, Shomrei Shabbat,
וקורא יונה עונג שבר ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת ובשביעי רצית בו וקידשתו שבת חמדת ימים באותו קראת זכל מעשה בראשית ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. Please rise for the Amidah. Adonai Sefatai Tiftach Adonai Sefatai Tiftach Ufi Yagid Tehilatecha Ufi Yagid Tehilatecha Adonai Sefatai Tiftach Adonai Sefatai Tiftach Ufi Yagid Tehilatecha Ufi Yagid Tehilatecha Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה הכל אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיה הכל ברחמים רבים סומך נופלים ברופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו ישרה מי כמוך בעל דיבורות ומדומה אליו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה הכל אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעללו חסדה ברוך אתה אדוני האל הקדוש
We're now starting the closing portion of our service, and just a couple of brief announcements as we make our way into this part of our service today. After our closing song, we'll stay right here for Kiddush and Motzi, which I'll lead from this table right here. And then we'll exit the sanctuary in an orderly fashion. Those of you who are at the back, you'll exit first, and we'll follow and wait and watch for our turn to exit so that we leave enough social distancing for everybody. And along those lines, we won't shake hands or hug because we love each other. We want to keep each other safe and healthy. But we'll save those handshakes and big hugs for as soon as this is all behind us. And boy, will we have great hugs then. We now turn our thoughts to those who are in need of healing. We offer a Misha Berach. Misha Berach Avotenu ve'imotenu Avraham Yitzchak ve'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yivarech et HaCholim. Peter Arnaud, Leon Beltzer, Leona Barsky, Marilyn Beltzer, Ellen Bernstein, Esther Batchaim, Harriet Foyer, Joe Fuller, Muriel Goldstein, Gordon Levine, Marcia Mountain, Nicholas Peterson, Alter Aharon Ben Rezel, Ruth Sherman, Stephen Solander, Harrison Steinberg, Joanne Weinrib, Harab Yaakov Ben Michael Esther, Benjamin Ojeda Feinstein, Florence Zwerdling. And if there are people for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts, please do so now. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and their strength to be revived. And let us say, Amen. We turn to page 282 and we rise as we are able for the Aleinu. Aleinu leshabeach ladon hakol, לתת גדולה יוצא בראשית, שהוא עשנו כגויי הארצות, ולא שמענו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שמנות בשמיים חוסר ארץ ומושך מקרוב השמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו, אמת מלכנו, אפסו נפות, תקעתו את תורתו, ידעת היום ליישב אותה. לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד ונאמר, לך אדוני למלך על כל הארץ. היום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks. Ruth Miriam Devak,
Louise Druckman, Manny Gold, Melvin Kitzes, Susan Kessler. And we remember the following yard sites of years past: Edward Adelson, Solomon Alexander, Ida Boxer, Jean Buchin, Morris Drangle, Harry Fox, Anna Freifelder, Esther Friedberg Levy, Ann Gilbert, Stanley Goldberg, Albert Goldman, Ronald Hochwald, Julius Kalmus, Jerry Cassell, Natalie Levy, Margaret Lefcourt, Miriam Levian, Evelyn Page, Nancy Fethian, Robert Rappaport, Dr. Carl D. Revege, Shelby Rosenberg, Leo Rosenberg, Joseph Schulhofer, David Seaman, Althea Silverman, Michelle Sims Lopez, Sanford Solander, Theo Tauber, Martin Weiner, Jasha Zeta. And if there is someone for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names out loud or in your hearts, please do so now. We turn to page 294 and we rise as we are able as one community for the mourners Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah. Amen. Be'alma divra chirute ve'amlich malchute. B'chayechon uve'yomechon uve'chayei dechol beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv ve'imru. Amen. Amen. Yehi shemei Rabbah mevorach leolam u'la'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru. Amen. Amen. Yehi shlama Rabbah min Shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oh, say shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael. We close our service with words of blessing. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you always, giving you hope, giving you peace away from fear. Ken yehi ratzon. Amen. Hava nashira, shir hallelujah, shir hallelujah. Hava nashira, shir hallelujah, shir hallelujah. Hava nashira. Hava
ויחולו השמיים והארץ וכל טבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדיש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי רבותיי וחבריי לחיים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר לציאת מצרים. כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדיש השבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. פרטי אבן, שבת שלום.